Friends, phai kaham ani YouTube video o. Nai tongdi ani YouTube video. YONO apps bai bahai khe mobile recharge khlai. Friends, YONO app no use khaina bagwi norokni yago internet banking tongna nangnai. YONO apps open wngmani yagulo omo hai khe interface nuknai. Oro YONO ni MPIN sano, ang MPIN fill khai rwnai. MPIN fill khai rwmani yagulo norokni ro omo hai khe interface nukjaknai. Norok nukgano tola o scroll down khaikha hinkhe bill payment, bill payment o click khai rwdi. Click khaimani yagulo omo hai khe norok interface nuknai. Debra degi tola o nukgano recharge, oro click khaidi. Recharge o click khaimani yagulo omo hai khe interface nuknai. Sakani option o nwng bo sim o recharge khaina muchung o sim no select khaidi. Aboni tola o mobile number rwdi. Mobile number rimani tola o norok nukkhana amount, amount no nwng bwswkni recharge khaina muchung ah jaga o fill khai rwdi. Mobile number fill khaimani yagulo next o click khai rwdi. Next khaimani yagulo omo hai khe interface nuknai. Please review. Oro norok kaham khe mobile number check khai naiphidi. Oro aboni yagulo yagra digi tola o nukkhana confirm o click khai rwdi. Confirm o click khaimani yagulo OTP send khainai. OTP phaikha, norok nugwi mankhana saka o OTP ni pop up phaikha. OTP fill khai rwnai. OTP fill khaimani yagulo yagra digi nukkhana submit, o jaga o click khai rwdi. Submit khaimani yagulo bwskangni processing wngnai. Yes, transaction is successful. Friends, norok nukkhana YONO apps bai bahai khe recharge khlai.